Helo, Ashley dwi. Dwi'n mynd i helpu gydag uned 20 y cwrs sylfaen. Nod yr uned hon yw ymarfer atebion i gwestiynau. Fel ydych chi'n gwybod, does na ddim un ffordd syml o ddeud yes neu no yn Gymraeg. Ond, dyn ni'n gallu cytuno neu anghytuno ar cwestiwn. Dyma gyfle i chi ymarfer yr atebion. Mi fyddwch chi'n clywed cwestiynau ac mi fydd rhaid i chi ateb y cwestiynau. Wedyn, mi fyddwch chi'n clywed yr ateb. Gwrandewch ar y cwestiynau yma ac atebwch yn gadarnhaol, yn bositif, yn gadarnhaol bob tro. Siân dych chi? Ia. Siôn dych chi? Ia. Dych chi'n dysgu Cymraeg? Ydw. Dych chi'n mwynhau coginio? Ydw. Ydy hi'n brysur heddiw? Ydy. Ydy o'n mynd i'r gwaith? Ydy. Oes gynnwch chi gath? Oes. Oes na ysbyty yn y dre? Oes. Fyddwch chi'n mynd ar wyliau? Bydda. Neu byddwn. Fydd o'n mynd? Bydd. Fydd hi'n bwrw glaw yfory? Bydd. Fydd y plant yn aros? Byddan. They will. Fydd y plant yn aros? Byddan. Wnaethoch chi fynd ar wyliau llynedd? Do. Wnaeth i ofyn i chi? Do. Fasa ti'n licio symud tŷ? Baswn. Fasai fo'n medru helpu? Basai. Fydd rhaid i chi fynd? Bydd. Fydd na broblem? Bydd. Fydd gynnon nhw amser? Bydd. Newch chi fy helpu? Wynai. Neu di roi lift i mi? Wynai. A dyna ni. Dyna uned 20. Hwyl!